Citatos. Cari, temukan, orang, TB, obati, sampai sembuh. Dalam memperingati Hari TBC Sedunia tanggal 24 Maret 2021, injek diri Barage peduli TBC, Indonesia sehat. Dalam mencegah penyebaran TBC, mari kita bersama-sama menerapkan etika batuk atau bersin. Yang pertama, tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu ketika batuk atau bersin. Atau tutup dengan lengan atas ketika Anda batuk atau bersin. Kedua, buang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. Yang ketiga, cuci tangan Anda menggunakan sabun dengan benar atau menggunakan hand rub yang berbasis alkohol. Yang keempat, pakailah masker bila Anda sedang flu atau sedang batuk. Setiap detik sangat berharga. Mari selamatkan bangsa dari tuberkulosis. I've always loved you.